Matthai bung 2 kan siar ding. Nisuahnak lam mifim pawl an ra. Jesuh cu Herod in Judea ram ah siangpahrang a ṭuan lai ah Judea ram Bethlehem khua ah a suak. A rei hlan ah nisuahnak lam ihsin arsi zohthiam pawl Jerusalem khuapi ah an ra ih Judah mi pawl ih siangpahrang dingah a suakmi naute khui ah so a um? Nisuahnak lam ah a arsi kan hmu ih amah biak dingah kan ra a si, tiah an ti. Cuih thu cu siangpahrang Herod in a theih tikah a thin a har ngaingai. Jerusalem khua ih a ummi midang hmuahhmuah khal an thin a har ve. Curuangah Herod in puithiam upa pawl le Daanthiam pawl a ko khawm ih, Messiah cu khui ah so a suah ding, tiah a sut. Cutikah anih in, Judea ram Bethlehem khua ah a suak ding, tiah an let. Profet ih ngantami cu, Judea ram sung ih a ummi Bethlehem, Judah ram khuapi pawl lakah hin a fate bik cu na si hrimhrim lo. Ziangahtile na sung ihsin hruaitu pakhat a suak ding ih ka minung Israel mi pawl a hruai ding, ti a si. Curuangah Herod in nisuahnak lam ih mifim pawl cu a thup tein a ko ih, ziangtik ṭeu ah arsi a suak ti kha fel tein a sut. Cule Bethlehem khua ah an thlah ih, Va feh uhla naute cu ṭha tein va hawl uh. Nan hmuh asile kei khal i sim uhla, amah biak dingah ka feh ve ding, tiah thu a cah hai. Herod ih sim vek cun an feh ih nisuahnak lam ih an hmuhmi arsi cu an hmu sal. Cuih arsi an hmuh sal tikah an lung a awi ngaingai. An hmaiah a feh vivo ih naute umnak tlunah cun a cawl. Inn sungah an vung lut ih naute cu a nu Mari thawn an vung hmuh tikah khukbil in an biak. An laksawng kenmi sui, frankincense rimhmui le mura zihmui an suah ih an pek. Cule mifim pawl cu Pathian in an mang ah Herod hnen ih kirsal nawn lo dingin a sim ruangah lamzin dang in an ram ah an tlung. Izipt ram ah an tlan. Nisuah lam mifim pawl an feh hnuah Bawipa ih vancungmi pakhat cu Joseph ih mang ah a lang ih, Hi naute hi Herod in thah dingah a hawl ding. Curuangah tho awla naute le a nu thawn Izipt ram ah tlan uh. Kirsal ding ih ka lo sim hlan lo cutawkah nan um pei, tiah a ti. A ti bangtuk in Joseph cu a tho ih naute le a nu thawn a zanzan in Izipt ram ah an tlan. Herod ih thih tiang cutawkah an um. Hi bangtuk ih a sinak cu Bawipa in profet kaa in, Ka fapa cu Izipt ram ihsin ka ko suak, tiah a rak timi kha kimternak dingah a si. Herod in nauhak pawl a that. Nisuah lam mifim pawl in in bum ngah ti kha Herod in a theih tikah a thin a heng ngaingai. Cule mifim pawl ih simmi arsi suah caan thawn a vun ṭuat ih Bethlehem le a kiangkap khua ih a ummi mipa nauhak kum 2 le a hnuai lam hmuahhmuah that ṭheh dingin thu a pek. Cuticun profet Jeremiah ih a rak sim ciami kha a kim. A rak sim ciami cu, Ramah khuasung in aw a thang, ṭahnak le aihramnak aw a si. Rachel in a faate pawl a ṭah, an thih ṭheh ruangah a ṭap ih lem khal a theih nawn lo, ti a si. Izipt ram ihsin an kir. Herod a thih hnuah Izipt ram ahcun Bawipa ih vancungmi pakhat Joseph ih mang ah a lang ih, Tho awla naute le a nu kha Israel ram ah kirpi aw, ziangahtile naute thah a tumtu pawl an thi zo a si, tiah a ti. A ti bangtuk in Joseph cu a tho ih naute le a nu cu a hruai ih Israel ram ah kir dingin an feh. Asinain Arkhelaus in a pa Herod ih can ai ah Judea siangpahrang a ṭuan ti Joseph in a theih tikah cutawkah cun a feh ngam lo. A mang ih thu a sim bet vekin Galilee peng ah a feh ih Nazareth timi khua ah a um. Cuticun profet pawl ih an rak sim ciami, "Amah cu Nazareth mi ti a si ding," timi cu a kim a si.